Halo guys, kembali lagi di Funquatic Channel. Kali ini kita mau infoin satu display toko di Funquatic. Displaynya bentuk air terjun yang sudah kita setting sebelumnya. Ini umurnya 3 bulan lebih. Mohon maaf, ini belum kita maintenance, jadi banyak pantulan sinar matahari sebelumnya, tapi cukup bagus lah ya, walaupun nggak sehebat para master aquascape. Tumbuh semua, nggak ada yang mati. Tank ini nggak gunain CO2 ya guys, tabungnya. Jadi lampu ini 18 watt, terus durasinya sekitar 8-10 jam. Filternya hanya pakai Jibo 502 karena kita menggunakan kipas, jadi kita nggak perlu water change, tapi cuma nambah satu gayung setiap hari. Terus. Oh, gitu. Begitu. Ya, ya. Nah, sampai jumpa lagi ya guys.